Dim suɣulo sɔŋ ma ka ti niŋ bɛ piribi Samara marhabi. Samara, ka di be wula? Ti gbihira. Bɛ ni buɣisiri yɛtɔɣ shɛli maa, man bi nya li domin m bi nyari li a ni, bi yɛrigi nya a. Man pa bi yɛrigi o. La. Ka bɔ zuɣu ka yiŋɔnim yɛli ni o ni, ni hal shɛb boli ma ni o ni m-baŋ maa fiila dibu ni ka chɛ ni o na, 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 na yɛla bi baŋda. Ni wula? Ni, ni o na, na, na yi yɛri yiɣisi ni ni ti n-gooi gaaji. Ma ni yiɣisi a mini so na ʒi n-zabi. A mini so na ʒi n-zabi. La. Di niŋ nyaɣisim. M bo ni n zani n-yɛrila di ti kpambi zaani nti pahi zaa kootu tim maa zaasa zaani ka naan marhabi ka puhi pam ka paɣa ni ti ni gahi nuu bola ka a bi niŋ zinchili ka kana ni a ti wum ti ni mali shɛli ni ti ti a. Jim Suɣulo, ŋun lee nyɛ Samara? Samara ku nyɛla o Samara. After Samara, no Samara again. Lala. O Samara ku nyɛla o Samara. After nyin Samara ŋɔ. Samara lan ka Samara lan ka shɛli shɛli polo. Okay, so Samara yu maŋli nyɛla bo? Oh, n yu maŋli nyɛla Amina. Amina. Okay. But n acting name is Samara. Ye polo wula ka wula ka di kana hali ka bi ti paai Samara? Ah, industry maa ni n tiɛha ni daa pili acting. Ka dini ka n daa yuusiri gba, n daa yuusirila yu shɛli different, Rams. Rams ka a daa yuusira, n to. Bɛ samari ŋɔ maa ŋuna m ma gaɣindili n daa ti ma li. Okay. Ka yɛli ma ni din hiiti pam. Wow. Ka m bi dihi li tabili gba. Ka ka ku try nya nya ka di shiri chaŋ ti ma maa. Di zuɣu na ku yɛn zani la kpe ka puhi pam. Okay. Ŋuni n-nyɛ eh. Mama Bintu Salima. Oh ok, Mama Bintu Salima ŋuni n-daa m-pa Samara ka yɛl a ni yuli maa nyɛla din yɛn chaŋ ka a bi dihi li tabili Naawuni yiko ni o nam ni zuŋɔ ka di shiri chaŋ. M bo n-fa dim suɣulo balibu nya? Dagbana. Dagbani n-nya? Dagbani tindini ka a yina? M ba yili nyɛla Toliŋ, Chirifo yili. Okay. M ma yili nyɛla Savelugu. Okay. Bɛ bɛ ni dɔɣi ma tiŋ shɛli yiŋɔ Tamale. Tamale ŋɔ ka bɛ dɔɣi a? Eh, Tishiɣu. Fɔndini, Tishiɣu. M bo n-faŋa. Wara na yiŋ dundɔŋ ni. Wara bo? Wara. Wara nim yiŋ dundɔŋ ni. So wara yiŋ dundɔŋ niri n-nyɛ a? La? Man ba piri m-bala. O a ba piri m-bala? Wow! Okay, n na ʒi m-mi. Okay, din ŋɔ. So o yɛri wumda? Wara wara ok mam mini wara mini wara n tiɛha jilin shɛli din bɛ ti sunsuuni n tiɛha n na ʒi n nyo la other side bɛ ban na min nyo la yaɣali maa ka polo kaman luɣ shɛli polo kaman a na min ku mo yɛtɔɣa ka bɛ ni bia yɛrigi n nyo no n na ʒi n na ʒi n wum n na ʒi n wum ka chɛ ŋun ka n siɣi ŋun ka a siɣi la Ŋun ka a siɣi. O nyɛ bia yɛriga. Ŋun ka a siɣi. O mi pa bia yɛriga ŋun ka a siɣi. A bɔ daa puli ma bi gabi maa ni o bɔ ninvuɣ darata nuu kpe ti yɛtɔɣa ŋɔ maa puuni. Alright, so di niŋ nyaɣisim. Samara, dim suɣulo a na mi n-chaŋ shikuru, a na mi shi shikuru biɛla? Biɛla ka pam. Because primary ka n zani. Primary ka a zani, primary school dini ka a chaŋ? St. Augustine. St. Augustine, P ala? P6. P6 ka a zani. Wow. Ka di Mahmadiya, a shihi Mahmadiya biɛla? A bi shihi Mahmadiya. Amaa yuŋ karim ka ti daa chana. Oh, okay. Ka daa lee mali ti pa wumli dama ti ma nim maa daa yuri ti pam. Ti daa mi na bi je ti mi. Okay. Ti daa yi chaŋ yuŋ karim maa kaman week ŋɔ ni Saturday yuŋ. Saturday din ti kanna. Ti daa malila ti yɔɣu shɛli Awuledi. Ti kurili n-daa nyɛ li, tuu n-daa nyɛ li ka di mali yɔɣu. Ti yɛn yɛla hijaabinima maa n-yi ka lee zaŋ ti dressings dan chaŋ ti su tia maa ni. So ti niŋ ka ti kpɛla karim ka afa Hassan na bi kpɛna ka ti yina nti surigili n-zaŋ ni taɣi chaŋ Old Timers. Harry Hot ka ya maa baŋ taɣi ʒee. Ti n-daa yooli. O yi daa yooli. A mi ni chaŋla kuna ka jɛra ka bi bura. So ka ba a yɛn niŋ miya karim. A shee a shɛb deei o taamɛs. Bɛ ku yɛn chɛ ya mi ka yi kana laa ka afa Hassan maa ku puɣisi hali ti zaŋ ya kulisi. Ka bɛ ku tin ya ti tii ŋɔ ka yi nyu ka bɛ chaɣi yi kpe duu. Kamani bɛ ni ti ku niŋ jiŋli yim a ni ti ku nya pure water ka di maai a di ti maa sweater ka bɛ tooi chani ya na ka gbaai zaŋ gbaŋ Subhanallah m bo shɛhi ti zaa. Di bi yɛli kaman ti laamba maa ban daa mo bɛ yaa tariga. Bɛ daa moya especially n uncle so dini o mo n zuɣu pam. Di zuɣu n suhiri adua tiri o pam. To. Naawuni zuɣu. O ku bela ti yiŋ dundɔŋ maa ni. Okay. Okay. Wula ka n ti ŋahi ba Amingu. A ŋahi ba Amingu. Yɛlimaŋli ŋuni n chaɣim bi chaŋ yɛriŋ because after ni loss n ma naagi o hankali daa be ni pam. Even baashibira yi ku be luɣili kam kaman ka kurigi pii mi ka o bi nyɛri ma dundɔŋ ni Naawuni zuɣu ka o yɛn yiɣisimi n ku bo n shee lala hali shee o ti nya ma mi. Man daa na ku chaŋ bus stop nti kɔhiri tii 3 days ka bi kuna. Wow. Eh, o ni tooi ku bo n shee hali. Last time o yɛn gbaai ma kuli ka n bi lahi du bus stop. N bi tamdi li. Chinchaŋgi lan so daa ʒiindi bus stop yaɣili ŋɔ ka ti booni o Abapira. O shɛri chinchaŋga. O daa niŋ popular pam. Ni bolli ŋɔ niriba pam ni mi o. Lala Abapira maa, o teebuli lɔŋni ka n daa ŋuni ka o shɛbigi ma. N nabi ka bibila. So bɔ daa niŋ? O daa shɛbigi. Lala maa niŋ bi dihi ma ʒili n-tibili kpɛm mi. Ka gba gbaai ma tamali zaa nya ma bɛ ni na tooi chipiisi maa sɔŋ ma. Ka o ku zani nimaani n-ku fiɛbi ma hali ni nyaanshɛɣu. Maa mi n-je kuɣisibu. So ka n tabi maa lara ka niŋdi ma yɛlɛyɛlɛ. Mani n-ku lahi du bus stop. Din daa kara bus stop Din daa kari ma bus stop Wow, masha Allah. Ka o kpahi ma chaŋ ti niŋ tailor tuma ni. Dama tailor tuma maa n daa paai yuma ashɛm. N tibili daa kpɛmmi bee wula m-bala. N daa bi gbaari. Kaman pumpɔŋɔ a gbaarila a maŋ ŋɔ, a ti yɛn ni kaman ni yɛn pili n-yɛ ya bi yɛ ni ni a yɛla to pam ka a yɛma ni ka ni baabu. So di mi ŋmana di puuni ka a pa kpɛri pumpɔŋɔ ŋɔ, tɔ ti wumda. N tibili kpɛm maa yaa ka yɛla wum. Kaman bɛ ni daa, m ma Sima n-daa wuɣiri ma, o paɣa sani ka o daa zaŋ ma chaŋ teela m ma Muni ni zani ka o ŋmahi liiganima maa. Like n ku ŋma ʒiri m bi understand. O mi hankali daa be n ni o daa bi yihiri ma halli ka binshɛɣu. Kaman o daa ku bɔri ni m baŋ shɛm n tiɛha ka n tuma n daa bala. Ka a tuma n daa bala. A daa bi gbaara. N dihi tabili hali n daa yi kpabisi chinchini gba. Di daa yi niŋ a tom. Wow. So ka di nyaŋ ma. Ka o ni no ni shee niŋ binshɛɣu. Ni bo ka n lan bɔra ka n lan yi hairdressing. Ka o zaŋ ma chaŋ ti niŋ mɔɣibihi kpe nti wum sambani ni sista kulu daa beni ka n yiri o sani. Hairdressing maa maa n daa kpaŋ m maŋa din ŋuna n suhu daa kuli bela di puuni because ni daa yiri daa bi paai 2 weeks ka n pun baŋ Kong Road pam ni washibu ni setting even o zo shɛba daa yi kana ka n kani gba bɛ je ni o maŋmaŋ niŋ shee manim beni. N ti a acting ŋɔ maa n ku din ŋuna. N ku din ŋuna. Wow. Din na nyaɣisim so pumpɔŋɔ m mi ni kaman a yɛn ni a ba piri nya warabu wara be kpɛrigu puuni ka di pa zuŋɔ. To amaa m bi mi bom daa lee m vo a kpe kpɛrigu puuni. Kpɛrigu maa ni ŋun vo ma kpe kpɛrigu puuni nyɛla Afa Salam. Afa Salam. Ŋun nyɛ Buupi Kulikuli. Ok. Bɛ ni mɔri o maa bo? Oh, bee mɔbila? Di ŋɔ niŋ zaɣ kurili mɔri o maa mi mɔbili nyɛla bia. Ai, di ŋmanila Dagbaŋ, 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 Dagbaŋ ŋun ka irin mɔri o, mɔri o kurili o. Di ŋmanila Dagbaŋ ŋun ku ni ka. N director m-bala o. Dama n di ku taai chance ka a yɛl o. No, m bɛ n yɛl o mi, but di ŋmanila di jɛrimi ka di ŋmanila kaman ti Dagbamba ti di ŋmanila mɔhi zaɣ kurili ka bɛ ni. Bɛ zaa nyɛla bihi. Kaman yɛlli. Okay, fine. So wula ka o niŋ n discover as an actor? Bɛ daa kamina suuna ni ti fɔŋ ni. Din time maa so daa mali suuna bɛ amiliya. Bɛ yɛn boli ba mi ka bɛ kana ti acti. So ka m yi shikuru kana ti zaya ka o ti boli ma paɣisaribila kamina ka n kana ka o bɔhi ma fɔŋ ŋɔ ka a be? Ka n yɛli ɛɛh. Ka o ni fulaani n-nyɛ ma? Ka n yɛli ɛɛh yi Dagbana. Ka o ni yili din kam be ka n tiri o ti yiŋa. Ka o yɛli ni ni tooi acti ma yɛli mm. M mi suɣili a pun bela di puuni. Because n daa bi nyari India films. Ka che Shaka ŋuna n ku kumla o zuɣu hali ka o ti kurigi. Ma ya ah ya wula ka yi ni acti? Ŋun yɛli ni ŋuni yɛn wuɣi ma. Ma yi tɔ ŋun yɛli ni n kamda ka o tima shɛli ka n yi ti niŋ biɛla. Ka n yi din saŋ ka o yi tima ka o yɛli ma ni ni tooi kuɣi. Ka n yɛli ɛɛh. Ka o yɛli ma ni toon yima ni a nyɛ paɣa ŋɔ maa ni m ma kani ka chɛ ma ni ka kum mi mali ma ka n kana ti yuli ka o tooi bihi bindirigu ka bi ti ma. Di zuɣu n yi nti niŋ yɛlimaŋli daa yi nti niŋ lala first scene maa m bi tamdi li n daa salo maa daa ku gbaai ba mi ka sokam ti kuhira ka o di n to ma nimaani n kuli n chaŋ amiliya yili suuna ni ya polo o yɛn kamina shikuru n-ti kpuɣi ma chaŋ. Okay. So di puuni ka n ku pili. Wow. So di saha di saha a ni pili shɛli polo m-bala. A fiila maa puuni wuhiya ni kaman bɛ ba Priscilla zaa ni mi so buupii kulikuli maa ŋun daa kana yi fɔŋ ni bɛ mi daa malila occasion wato n suuna. So ka bɔhi ni a ni tooi acti ka a yɛli ni eeh a ni tooi acti ka o dahim ma ka a shiri paasi. Di nyaaŋa bɔ n-daa lee niŋ? Di nyaaŋa di daa toma pam acting maa ni dama n yiŋnim daa bi saɣiri tiri li. Lala saha maa m ma daa beni ka o chaŋ ti nya m ma ka m ma yɛli ni ehe o ku saɣi ka o che ka n wuɣi o m baaba yiŋa ka o chaŋ ti nya n yaba silimiinga bɛ daa booni mi White. Ka White gba yɛli ni no ni shee n-chaŋ shikuru. Ka o ku doli li biɛla biɛla. Ka m ma mi gba baŋ ni n hankali be di puuni dama yɛma daa palila stage shɛli bɛ ni tooi mi ma shikuru ka di nyɛla n doli ba mi chaŋ shɛli polo ti beni actira. Ni kuna bɛ ni tooi kari ma ka n kuɣi chaŋ ka o zaŋ ma kulisi na nti tim sandaani. N actibu zuɣu afa Salam di wahala pam. So before ka m ma ti kani o ku dolila m ma hali ka m ma ti pa saɣiti ni ŋun deei ni baŋ ni ni be acting maa ni din ti be ni paam o n-save maa ka din viɛla o yɛn ni naan gaafara ni o deei li. N ku ŋma ʒiri o daa yuuni ti pam because o ma daa ti biɛrimi ka n zaŋ o bɛ zaŋ o labina ti fɔŋ maa ni nyaanshɛɣu ka n ti gbubi o ni yɛri n uncle so la ŋun daa pahi Kumalo gba zɔri gindi biɛla biɛla. So that time maa ka afa Salah nyɛ time tim ma. Wow. Kaman bɛ daa yi chaŋ nyɔŋ polo ka kunna m bi tamdi ti chairman tooi ku da bɔraade, manʒa, shinkaafa nima n zaŋdi na ti tiri o. Okay. So nimaani shee ka m ma niŋ yɛda ka yɛli ni o pa saɣiti. Ni a act ma. Ni n act ma. Wow. Ka lee suhi suhi adua ti m mini o. Okay. Ni Naawuni chaɣ ti diri daanfaani. Okay. Dama daa bi daagi ka o kana. To, Naawuni zom o nambɔɣu. Ka di di saha di saha ŋɔ n-zaaha a daa pun pili kpɛrigu maa bee kaman din time maa ka a daa na yɛn pili? No, din time n daa pili ya. A daa pili ya. N Ka daa kpɛrigu pili ya. sinii din daa lee nyɛ a tuuli kpɛrigu bayan jin daa niŋ shɛli suuna yiya mini din pahi pahi maa? N tuuli film daa nyɛla Ban Kpe Ŋarim. Ban kpe ŋarim di puuni role din ka a daa play? Nintubo. Nintubo. N daa play la kaman nyɛri maŋa. Okay. Paɣasaribili ni yiɣisira kaman ku yuli o maŋ lahiʒibisi hali ka ti nya kaman ninkurigu ka o be kaman daɣiri daɣiri bee bini ka o je ni o zaŋ o niŋgbuna n-soogi o maa. N scenes daa bi galisi amaa ban kpe ŋarim puuni lala scenes maa n-daa hit. Wow. Lala nyɛri maŋ maa ka n daa niŋ ka lala ninkurigu maa labi ma jaɣa film maa puuni. So di nyaaŋa ka a bain gba yili ban kpe ŋari the same as so gba niŋ o mi lala. Ka yila maa kana. So yila maa ni yi naan nyɛla ni zaya turi ninkurigu maa ka ti nya ma ka n be jaɣa puuni. N tiɛha lala film maa ni ku yina n di guumi gari. Lala saha maa zaa daa pun taɣi yuli bee No. di a yukurili maa ka a daa Rams na maa ti ka da? Rams maa ka a daa Rams maa maŋmaŋ bi daa pun hit mi, daliŋ zaa ka bi mi li. Oh, okay. Hali samaari ŋɔ yina ti ku Rams. Okay. So kpɛrigu a ni daa kpɛri di puuni, sokam malila o role. Kaman yɛdi sinii ŋɔ maa ŋuna n-tɛhi di kaman nyɛrimaŋ ni ka a daa be. Kaman sinii nim role puuni so beni o gɔn kpɛritimi ka ŋun saha shɛli kaman o niŋsim kam chani ti nyɛ nambɔɣu, so beni kaman ninkuunsi lana, so beni kaman irin liɣiri lana ka shɛba nyɛ afanima ka shɛba ku niŋdi asafihili. Din puuni ka a kpaŋmaŋ n-zooi. Kpɛrigu maa puuni yaa ni pili m pilila nambɔɣu. Nambɔɣu maa ka n daa active pam kaman hali ka niriba ti believe dama ti zobili daan so beni gba a ba pira o ŋuna bi ku gbubi yɛltɔɣa ka a yina ti garigi o ni yɛli ma ai yaa yɛli n yuri so ka o kuɣu niŋ ti o kuŋsi bi to nambɔɣu maa ka n acti pam Okay. n tiɛha pumpɔŋɔ na ka n ku daɣim ninkuunsi biɛla Ninkuunsi biɛla so nambɔɣu maa ka a tooi Nambɔɣu maa ka ka n a ni tooi ku yaari sinii kaman a sinii nim ni tooi paagi dibaala kaman amaŋmaŋ amaŋmaŋ dini bee a'a ninvuɣ shɛba ban zuha ka a mini ba yaa fim kaman ti yɛn ni kaman a mali di zaasa laasabu kaman din tooi paagi dibaala. Yɛlimaŋli ni ban zuɣu ma ka n ŋmaai filim n ku tooi kalli. A ku tooi kalli. Di galisiya pam. N ku tooi n yɛn kalli ni ŋma ʒiri. A ŋma ʒiri. Eh, but man maŋmaŋ filim n je ni n-ti niŋdi interview ka bɛ bɔhiri ma di dama di malila nambɔɣu. Ti mi bɔri na ti baŋ. A ni eh, Sinii dibaala ka nyin maŋmaŋ yaai. A ni kpaɣi m baŋ kpe ŋarim time maa hali ni zuŋɔ di ŋmanila din paai 20 years. Film dibaayi ko ka man na mo ŋmaai. Film dibaayi ko? Because n ni yɛli ni film dibaayi maa di nyɛla 4 but 2 maa ŋuna n je ni n yaari other 2 maa ko ka n yara. Bɔ n-niŋ 2 maa shɛli a ni beni a yɛli dibaayi shɛli maa bɔ n-dii tahili? Di daa nyɛla so n-daa sabili ti a bee a mini so n-daa gbaagi alikauli eeh n-ŋɔ a bini n-di nyɛli? To amaa m mini alikauli puuni wuhi ni kaman a bi lahi su li ka a saɣi dali din zuɣu ka a bɔri ni a bi bɔri ni a zaŋ li pahi. Zaɣ kootu ka n shiri kana maa. Eeh a ni 2 maa other 2 maa other 1 maa nyɛla eeh kom biɛ ka n daa ŋmaai film daa bala. Other 1 maa mi ka n ŋmaagi n daa miriya n daa bala bee lala title maa n ku tooi lahi ti din time zaa n ʒiindi afa taayiri ʒishee. So din mi che ka n yɛ 2 maa n ku je ni n yaari amaa mi that time maa ti daa mali producers ka bi dari film irin yire nima ba nima so bi mi daa yi daa film that time maa bin tooi daa film kamani 20 million din saha laɣiri n daa bala ka a chaŋ ka o ti tira o na ko yɛn tuui ti o n taai 5 million jilli din kpalim maa 50 cedi 100 cedi maa di ku tooi n laɣim to di zuɣu ka n jini n teeri 2 maa but recently n niŋ maa film shɛli ku nyɛla 2 ka n ŋmaagi because 3 yɛn nyɛla other 1 maa ŋuna di na bi naagi. Wow. Wow. Ka a ti a puɣisi yuun shɛli a niŋ kpɛrigu puuni ti ku kpaŋla kaman misali yuun pishi ka ti nyɛla kaman sinii sinii dibaanahi ti ku kpaŋla kaman dibaanahi ka a niŋ ka lala dibaayi maa ŋun gba a je ni a yɛli di yɛltɔɣa di lee nyɛla kaman salima maa sabbu n-nyɛ binshɛɣu din to n-ti a bee dali din lee tahili domi yuun pishi ŋɔ ŋuna di di veeni ka a siniinim di galisi. Yes. Ka salima maa n-ti a biɛɣu ni ku neegi hali ŋun kam mi ma ni man ku tooi ʒini so sani kaman ka o nyɛ actor ka m bi tiri o story. Story nim maa yaɣiya. Maa mi this time laɣiri m bɔri laɣiri. Ɛɛn dama a ni ŋmaai film a ni chaŋ ti yo camera man. A ni bɔri ni picture maa ne ka a renti camera. A ni bɔri hotel di nyɛ town a ni yo. Di mi ni pa town ka di nyɛ local ka a yɛn ʒi ba chaŋ. A ni ti sokam petrol laɣiri. Kamani ni yuuri puuni ŋɔ bɛn sɔŋ maa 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 ku tooi chaŋ ti kpuɣi yili yidana n-dii chaŋ location ka o gam kuli. O yɛn kuli di tu ni o nya koko laɣiri ti o bihi ka yina. So laɣiri maa n-ku kani. Din ku kani, din chɛ ka a ku tooi ŋmaai li pam maa. Ŋmaai li pam. Ni labina nimaani, to amaa pɔi ka n labina di puuni, lala silingbani maa zaaha nti pahi nyimma maa ni yaai shɛli maa, di zaaha dini sani ka a to n-yaai. Like. Kaman di zaaha puuni, din lee gaŋ do zaŋ ti a, kaman din ka a ku mi ni kaman o sinii ŋɔ n kpɛri li n-saɣi salo taɣi deei li, dini n-yihi ma na. Lala filim ŋɔ yaa din ku yɛn gaŋ du nyɛla ʒim pɔri. Ʒim. Ʒim pɔri. Ʒim pɔri, ok. Luɣili kam bɛ ni bɔhi ma n repeatiri mi. N ku tooi taɣi filim dini n-ku yɛn gaŋ du. Because film dibaa shɛm n nyɛli ka di daa gaŋ du. Samara puuni di gaŋmi du. Ni Salima mini Samara ka di gaŋ du. Ka ʒimpɔri kana ti to n yaali. So dini ka n ku act ka So Samara as a movie din maŋmaŋ daa gaŋmi du. Bo ka Salman mini Samara ka di gba gaŋ du. Ka ʒim pɔri din lee kana nti to n yaali zaa di wuhiya ni kaman din mi n-gaŋ du n-nyaŋ di zaa. Daliri din zuɣu ka a kpahi pɔli ka di gaŋ du, di dii taɣila laa piɛligi viɛnyɛliŋga bee irin bumbu zuɣu ka a yɛn ni din gaŋ di salinli maa n-viɛli nyaŋ din bala nim maa bee daliri din zuɣu ka a yɛn ni din gaŋ du. Ka di salinli maa n-viɛli nyaŋ li. Samara salima maa daa viɛli pam nti pahi salima mini Samara di daa daya pam. Di zaa ka n filim m-bala o. Di zaa shɛli paai filim, niriba fimdi m-bala. Hali ʒim pɔri maa ka n filim n-nyɛli. M ma filim n-nyɛli, Mama Bintu Salima. O filim daa bala. Story maa daa nyɛla story shɛli kaman a ni ŋmaari li di ŋmanila yɛlimaŋli n-nyɛli. Lala story maa ni daa yina that time maa story nim daa bi yina ti ŋmani li. A mi understand amaa mi so ni tooi ŋmaai local film nam nam ka so chaŋ ti ŋmaai nam nam as local film ka so gba chaŋ ti ŋmaai nam nam amaa ti ku malila story shɛli din yɛn yi di ko. Lala saha maa irin kaman ka bi ŋmaai film ka po pɔri ti taba bee di daa kani. So di daa chami ka lala film maa chaŋ. Di daa chaŋya pam. N tiɛha ʒini pɔri nyaaŋa ka ti yɛn nya ka so niŋ film ka di nyɛ pɔri. Din daa mani paɣa ma puni industry maa ni din daa kuli pili irin paɣa mini doo po pɔri ti taba. Ma shɛba beni bɛ ʒiniri beni bee a na mi niŋ li? Bee a mi ni di beni? Shɛba bɛ ni di beni. Bɛ ni di beni. So ka di tumda. Bɛ yɛlila. Bɛ ni di tumda ka din tumdi ŋɔ maa a mini bɔri a mini nya bini ŋɔ ka yɛn ni dini n-ka zuŋɔ biɛɣuni. Ka sala n-nyɛ shɛli. Ka sala n-nyɛ shɛli ka bɛ lahi bɔri ka pɔri maa wula ka a yɛn niŋ? No, yi dabba yɛltɔɣa ka a yɛri o. No, ayi. Di a yɛn chaŋ laa ŋɔ ti. No, yi da a yɛn mi a ni a na mi n-nyɛ bini ŋɔ ka yi ni di kani. Di kpee kani. Dini n-nyɛli. Kamani ʒi a tooni ŋɔ maa n-nyɛli. Paɣa Yisa maa n-ti yɛn du pali ŋɔ hali n-nyɛ so ka a nyɛ nyini. Ka a yɛn ni dabba kɔŋko niŋ laa. Ma laa n-nyɛ. No, no. Ma paɣa ŋɔ ŋuna o ku za shɛli o zala ni. Zaŋ so. Wei shɛba tuɣiya pam. Laa. Laa ni ti ʒiɛmani ŋɔ dini maa wei bɛ nini tuɣiya pam. Wei ku chɛli nimaani. Ti gba ti naami li. Di ni nyaɣisi kaman a ni buɣisi a ni buɣisi yinim a kpaŋmaŋ ni nyɛ shɛm nyin maŋmaŋa a ni buɣisi shɛm ni saha shɛli a ni pili hali n-tɛha a ni niŋ tɔɣino niriba salima puuni kpɛrigu puuni a yɛli ni di ka kalinli. Di galisiya pam. Di ŋɔ la karila n-tiri nya n ʒi ŋɔ. Ka di yi ti yɛn buɣisi ti ku kpuɣim li kaman misali di zaɣ yiŋga kam gba ka a yi ku deela miliɔn gaŋ di puuni a ni buɣisi sinii shɛŋa maa ni. Di tuya ni kaman ti tooi yɛn ni a wumiya a suya liɣiri bɛ a sani. Di ŋmanila ka tiŋ shɛli ka a yina, yiŋɔ ka a yina ba. Yiŋɔ ka yina. Ka bɛ kura la. No, yiŋɔ ka yina. Bɛ maa a mi ma? N miya. Pam. N miya. N miya la n yaa tariga. Eh, so maa nyɛ ŋun nyɛ laɣiri a ni baŋ. Sokam zaa sa ni o mali o laɣiri niŋdi binshɛɣu. Sokam, ka so ti mali ninvuɣ shɛba ban ku mali laɣim maŋa. No, o bi yɛn dressiri o, ka dressibu. No, ka dressibu yɛtɔɣa ka n yɛra. Bɛ a ku yuli o nini dooni o ni di n-tahi. Kamani a ni ku yuuna o a ni di n-tahi maa, man baŋ. O la, la, la ka Laa wei maa. La ka zaya. Din nyɛ shɛm m-bala. La ka zaya. To ma mi gba ni yuuna shɛm is quite different from an dim suɣulo. Sinii maa puuni a ni buɣisi shɛm maa yuun pishi kaman ka dabisa bihi m-bala. Nyɛviyanim m-paari bee n-gariti lala ka a be sinii puuni n-deegi tibili shɛli polo bee n-nya anfooni shɛli social media ka di buɣisiri hali ka ti ŋmanila kaman kulila common Android phone kaman smartphone ni a ka kaman how? N ka. Tinim ka a bɔri ni a ŋma ʒiri bee kaman banim ka a yɔhindi kaman Android phone, smartphone. So bi yɛli ma Android bela di ko, smartphone nim maa bela tab ni. A gbaaya? A yi yuli smartphone maa ti mali iPhone nima, mali Samsung nima ka di mi gba zaa be paya paya. Within iPhone maŋmaŋa ti mali even 7, ti mali 6, ti mali ka naan che irin 16 plus ni di tatabo maa. So ka a ku yɛn yɛli ma ŋ-ŋɔ Abdurashid ni a ka smartphone ka a bɔri ni n saɣi ti a kaman di yɛlimaŋli nyɛla dini? M ni ku yɛli maa faana, n lee labimi yɛli li. No, m bɔri li kaman ka di nyɛla nimmɔhi ka a yɛri ŋɔ bee kpɛrigu? Naawuni zuɣu ka kpɛrigu. Amaa ŋun ka yɛn po ka a bilivi shee Naawuni. To m mi life m-bala kaman ni yɛri yɛtɔɣa ka ti po Naawuni to di naam maa. Ma mi na ni ku kpe ka n ku dira fiila ka ŋmara ʒira ku dihi ma. A ni ti nya ka m bi po Naawuni to ʒiri ka n ŋmara maa. Samara din che ka n yɛri maa kaman ka din dee pa kaasa n kanna din dee pa kaasa ka a ku bɔri any you know smart phone m biliviya ni kaman in the range of million dibaayi million dibaata a ni tooi nya smart phone ka daa bɔri ni a yɛli ma ni kaman a ka kaman million dibaayi million dibaata din yɛn da smart phone bee di pa binshɛɣu a ni luri shɛli zuɣu. Ma ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ni di tu ni mali smart phone. Biɛri mali ma pam goli ŋɔ ni especially bakɔi ŋɔ ni di tu ni mali smart phone. Di paya na ʒini gbubi smart phone. N na min gbubi smart phone ka di saɣim ka m mali li ka di saɣim. M mi ni be shɛm maa n gbubiri phone nim yuuri pam. Hali touch ni daa yina like n fɔŋ ni zaa nyaanshɛɣu. Bɛ maŋmaŋ mi ni daa gbubiri phone, n daa bi gbubiri phone nim yuura, touch ni daa ku yina ka ku yɛn kali nyaanshɛɣu paɣasara. N tiɛha shɛba daa kanimi na ti yuundi ma ni gbubi phone shɛli, phone shɛli daa yina ka mali pencil. Okay. Eh, man gba daa ku na ti crossing legs. O gba ku chɔɣirimi ka nyari zonim di puuni. Okay. Eh, n daa gbubiri phone nim pam. Okay. Eh, din ku nyɛ Naawuni dahima maa. Maa yuuni kam ni di dahima. Okay. Eh, so ni ti gbubi phone shɛli last ŋɔ, so n-daa yuli n filim ka yi Accra kanna ka dali tima di 4 years m-bala lala touch maa Spark 5. Okay. Ka screen maa saɣim ka n chaŋ ti taɣili ka di lan saɣim ka n chaŋ ti taɣili 3 times ka di saɣim. Samara, yɛtɔɣa ŋɔ maa kaman pumpɔŋɔ di lahi pa asahi, di lahi pa To chɛ ka jɛma. n kuli neegi a nini. N-tɔ. Din yɛn labi saɣim ŋɔ, Basit sani ka n chaŋ ka ti chaŋ location ka kuna ka n yɛn tim Hadi ka o ku mali bini kaman gaɣa ŋɔ ni n-nyɛ o ka di yɛn lu ka ti zaa ŋmani gɔɣili je ka di lu motonima yaɣisa ni. So kaman kpuɣili ni n niŋ call maa mi pun niŋdila call maa o ma ni kpuɣili yuli ka di niŋ black hali ni zuŋɔ. Samara a bi chɛ kpɛrigu hali ni yo a na ku nyɛla vibrant a na ku nyɛ ninvuɣ so ŋun ku nyɛ irin kaman ninvuɣ timsa kaman baŋdiba ban be kpɛrigu puuni ka a kpaŋmaŋ nyɛ binshɛɣu din be saa zuɣu ka sokam zaa sa mi ka daa bɔ ni a yɛli ti ni kaman sinii shɛŋa a ni gindi yaara a kpaŋmaŋ ni kpɛrigu maa puuni zaaha di bi tooi n-ti a liɣiri din ku yɛn n-dahi smartphone. A ni ma ni pili kpɛrigu like man bi kali laɣiri pam di puuni kpɛrigu puuni eh amaa ti kpamba maa bi wumdi ni yɛri ŋɔ ti di wahala tiba pam a nya shɛba n pilli ka ti kana ti tuhi ban mi pilli maa mi piligu maa ka di daa bi baŋ gbaabu bee di tooi nyɛla dini n diri ti ban be nyaangi maa because a ni kana ti yuli kpɛrigu kpɛrigu puuni di bi tu ni ninsali beni gba ka kum mala a nya a mi ti ni bi sɔŋdi taba bee ti kala ban sɔŋdi ti chaɣ n ku kpuɣili like ti ka ban sɔŋdi ti n-ŋɔna kamani di nyɛ Kumasi ka n di ʒiya ŋɔ ma ni di ka ni ŋɔ n di yɛn vula loori na ka bɛ gaidi ma kpɛɣu ni. Ti ni ku ʒiya ŋɔ ka Lilwii paana kpe. Bee m ba ŋuni ni Lilwii kanna. A nya? Ti mi bela di puuni ka ku nya bɛ zaa ni kpe di puuni. So n ŋɔna maa ti ka ban tabiri sɔŋdi ti chaŋ ku kpuɣili ti ka producers. Di kamina ti paai stage shɛli ka ti jɛndi tuma maa kpi pirinla ti shɛba bi bɔhim tuma di puuni ka ti dira. Because so ŋun beni after acting o ka o niŋdi binshɛɣu. Ayi kamani man after acting n kana niŋdi binshɛɣu. Wow. So n jɛndi tuma maa kpi. A mini bi ŋmaari film ka yɛn doya a yuli kpɛrimi. A yuli ni kpi din kpi din ŋuna pali n nyɛli. To din chaɣi ti forciri ŋmaari film pam Ka maa. di a je ni a yuli kpi ka mi mini kaman a puli jɛlla tuun shɛli a ni tum ŋɔ maa ka di mi bi yihiri binshɛɣu tira. Ka di bi yihiri Ka a binshɛɣu ni na. ka di mali bukaata ni a kpuɣi plan B wato n taɣi tuma because a ni ʒiya ŋɔ a na bi gbaai kpamli zaa a na ni tooi bɔhim tuma. Oi. Eh, because din dee nyɛli ka ka la a bɔri naai ni kaman. N ni tooi gili Daguli tuma n ku ni ʒiya n ku tooi bɔhim tuma. N ni ku tooi bɔhim tuma maa ti chɛ ka n yɛla ti film ŋɔ daashili. Di di ku tum ni ti nyɛ laɣiri di puuni. N bɔrila m milibu ka chaŋ Fidelity. Ka manager maa ŋun kpuɣili aside. Last year maa ka n yɛl o yaa di miimi ka n kana ti bɔri milibu maa. Shɛli ma diɛma ŋun yɛn ayisa maa di zaŋ ma acting. So later ka o ti nya n interview shɛli. Ka naan pa chɛ ka n friend so boli ma ka ti chaŋ o sani. Ka o ti ah ni daa kana maa ni nimmoo ka n daa niŋ maa ka n yɛli eh eh sometimes say like n je ni n be tuun shɛli ni ka di ŋmanila n ti yɛn regret mi. But din dali o daa chaŋmi ka di ŋmanila n yɛn regret la ni mali yuli maa. Because man nimmoo zaa ka n daa kana ti yɛr o maa tuma maa ni pa chani shɛm maa di zani garimi ka size maa bi lan dara. Secondly ban daa so n dari um cassettes maa yiɣiri na producers maa ti lan ka. Di mi mi hali ka actor ti kpalim produceri o maŋa. Ma actor mi di bi tu ni o niŋdi production. Ma ti ni din di ko yɛn nyɛ maa la ka a yɛn deei ka a yɛli ka o yo a ka a chaŋ ti ŋmaai ka kana ti dɔni. Amaa ni yɛra ti ni ʒiya wakati shɛli ŋɔ ka a ko yɛn ʒiindi actors bin yɛla actors mirisirimi n niŋdi production. Ti lan ka producers. Um yiya shɛli Naawuni daa ku daɣim ti ka ti ninkura maa kpɛri maa, kaman a ni yuli ti ninkura maa ni ɛndi shɛm, ban kandi ban beni kaman m ba Sanda, ka a bol o na ti ʒili kpe, ka yɛl o ni o yɛli ma o acti kaman n ŋɔ ka o niŋ zali. Di mali nambɔɣu pam. A nya? A mi pun deei yuli maa. Kaman a ni ʒiya ŋɔ ka n yina nti kpuɣi pure water ni n gili ni di ka yuli hoo, man bi zɔri lala tuma. N naan tooi gili amaa ni kpuɣi li. Naawuni zuɣu bɛ yɛn niŋ actor mi, so mi n-da. Bɛ ku ai chɛ yo asafiɣili lana m-bala. A nya? So yu shɛli tiŋgbɔŋ maa dini m-pa nyɛ ti problem with tuun shɛŋa. Di pala ti ku tooi tum. Yɛtɔɣa mi m-bala di mali nambɔɣu pam and especially kaman a ni yɛli yuli maa hali a yuli ti diɛma diɛma yaɣa pam beni tuma yɛla nyɛ ti lahi tum because ti ni gbubi tuun shɛli maa ka ka sokam zaasa n-tooi niŋdi ka tari n-tooi nyɛri biɛla because shɛba beni Duuma Naawuni yu ba mi tooni maa ha bee piligu maa ha ka bɛ tooi laɣim laɣ shɛŋa n-zaŋ li kpe binshɛɣu dabam ni, di zuɣu di be wula di be wula, di ŋmanila ban din na somi. To amaa ti tuma maa di di tom ni nyɛ shɛm zaa n-ku bɔŋɔ maa, a deei yuli maa ka a ni bɔri tuma so sani maa, ka di lan maa ŋun tɛha ni kaman nyin n-di tu ni a tooi tuma kaman di shɛli ka a yɛli ŋɔ maa, di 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 niŋ tom. To amaa di zaa ha yoli n yuli ka di ŋmanila di mali bukaata ni kaman ti labi ʒini viɛnyɛliŋga. Kaman kpa mi ni deei ʒɛman suunga ʒɛman gbaangbaaro, di niŋ ka kasɛtinim m-bi lahi dara bee kasɛtinim lahi kani ŋmari ba ban ti ti di ti kɔhi. Di tuya ni ti bo sochib shɛŋa ti ni yɛn dola din yɛn chɛ ka Naawuni yiko ni shɛhiri biɛhigu maa n-taɣi di niŋ ma yoli pam. N yɛn zanila kpe ŋɔ ka ŋme kuŋ n-zaŋ ti n yɛrila zaa kootu yuuniba ni bɛ shɛba ban doli ti ʒii ŋɔ maa, dimiya suɣulo yihiya ma takahi. M bɔrila foon ni n ti saŋara. N di naan yu pam ni m maŋmaŋa n di mali laɣ shɛli din saɣi ni n da foon maa n zaŋ ti o. Ma ni ku bɔ ni yi na yihi ma takahi shɛli m-bala. Di zuɣu n naan yu pam luɣili kam ka a yi be. Dinzuɣu smartphone ka m bɔra. Di di bi doli the type of smartphone shɛli a ni tooi nya. Smartphone din bɛ gbubi samari domi ka binshɛli kam ti zaaha di bi maai ti lee sola taba di zuɣu timiya suɣulo a yi bela luɣuli kam n tɛha n daa na mi ŋme kum shɛli ti duu ŋɔ ni n tɛha di daa bi paagi daba anu gba ka bɛ daa lahi yihi lala takaha maa n-ti ba di kaman di di mali nambɔɣu pam bɛ pirigili ka o kɔŋko kaman a mini bɛ pirigili yi ku diri fiila fiila ŋɔ maa noo n-ku nyɛ li. Ti mi zaasa mi bɛ anfaani ni nyɛ shɛm zaŋ ti ti biɛhigu puuni, salin shɛŋa bɛ ni salinda, neesim shɛŋa bɛ ni bɔri ti ti, baŋsim shɛŋa ti ni bɔhindi bɛ kpɛrigu maa puuni. Di nyɛla binshɛɣu din niŋdi ti anfaani mini sabigi shɛli din yihiri ti. Di zuɣu di bi tu gba ni kaman di ni nyɛ din niŋ yɛtɔɣa ka ti ti gbuba. Tɔ amaa Naawuni ni bɔri shɛli di ni niŋda, di zuɣu m bɔri ni yi zo ma n-yihi ma lala takahigu maa. M bɔri la foon ni zaŋ puri suŋ ti di Alhaji Rahim. Din la n daa lan ŋme kuŋ yɛn bɔri la foon ni ti Zina ŋun daa nyɛ ninvuɣ so ŋun ti ma lala foon maa ka n daa galisi zaŋ ti bɛ piribihi Zina. Di zuɣu luɣili kam ka a be, dim suɣilo. Kpaŋmaŋmaŋ ka ti pɔhi yu taba, yinyama takahi. Zaŋ chani zuŋɔ dali ka n naan yu pam ni n ʒini kuɣu ŋɔ zuɣu noo n-yɛli o, A mi ti ni daa ŋme ti kuŋ la ti la n-nyɛ din dɔɣi bi so ka ti puhi pam ka paɣiya. M mi ni yi ku dihi ma vi, yi na ʒi n-dihi ma vi. Di zuɣu m mi ni yi ku dihi ma vi. Pumpɔŋɔ ti yɛn chɛla fula ka ʒe m-maha. Fiila beni pam m-pahi ni ka ŋɔ n-yɛn nyɛ ti bahigu fiila. Yɛtɔɣ shɛli mi yaa ku yimi na n-ku gɔri ginda ka di ku nyɛla m ba yaa, m ma yaa, ka ti na bi baŋdi soli. M bɔri ni ti chaŋ ti yuli anfooni ŋɔ ti yi labina ni bɔha di bɔhisi. A yan poli social media zaaha naŋgban yini, ninkura beni, asanzalinim beni. N wumla yɛtɔɣa shɛli n di bee n garigili but it's too much di chani pam. M bi bɔri yu saɣimbu m bia ŋɔ puuni. Yi ni ku be di puuni TikTok mini binyɛhiri Facebook yi na mi n-ku nya samaara di puuni. Man ka di saha hoo. A ni ti nya m binshɛɣu ka di bahi di ŋuna location ka m be ka so zaŋ o foon ŋmaagi m bahi. Man ka di saha but di niŋ ma lahaʒibisi pam ni di expect ni di nyɛ so ka di ti nyɛ so ŋɔ maa. A gba o shee tɔɣa ka n yɛri ma. Lala dee maa, ti ni daa zaya ka a nya ti maa, fiila bɔ ka ti daa dira? Lala a ni ku kumdi manager so zuɣu maa, fiila bɔ ka ti daa dira? A daa mila ti ni diri fiila shɛli? Daa bɔhila manager maa ka o yɛla man Samara ŋɔ n daa bɛɛgiri o mi ni o sɔŋ ma ka n niŋ filim. Lala tiŋkpan life ŋɔ maa man di jɛli hoo. Lala kaman ni ʒiya yɛri ŋɔ like di biɛri ma mi ka n yɛri maa because ni yɛri maa di gba pahila tiŋkpansili ni n-ti tabili a tiŋkpansili shɛŋa a niŋdi maa. Lala bini maa ni daa niŋ ka director nim yɛli ni ok pumpɔŋɔ ti yim di yɛla ni ka a zaɣisi ka gbubili paɣa nyaa paɣa nyaa ka a yɛn gbubi lala fiila nima maa bɔri tiŋkpansili m biɛhigu puli ni n ti bee n di fiila shɛli but calls maa mini ni wumdi shɛm maa Like a ni yɛli ni so gba industry maa ni di sola mali a ni daŋ ku jini ti yɛli zuɣu a gbooshi maa senior n nyɛma ni ku niŋ ka di nyɛla Naawuni n tiri o pini maa din dii nyɛla ti kpaŋ maŋa bee ti ni jɛm kpambi shɛm bi industry ŋɔ ni ti ni jɛm ban be ti tooni shɛm din dii nyɛla din yɛn chɛ ka ti nyɛ laɣiri maa naan ku tooi miri ba bɛ ti yɛli ni a m mini a mali kaman yɛtɔɣa ni taba di tu ni a taɣi so ka a mini o mali lala yɛtɔɣa maa kaman Samara because Man ŋuna n-ku ŋma ʒiri n respectiri pam. M mi je ni so yɛli ma kpe n ninsalisili ni. M mi gba zaa je ni n yɛli kpe so ninsalisili ni. Di tu ni di stop. M bi bɔri ni kaman n lan ʒiya ka so call n wumla Agboosh ni yɛli ŋɔ ka yɛli ŋɔ ka I don't like it. Man je tiŋkpansili. Yɛli a bini ŋɔ maa tiŋkpansili n-nyɛ li. Di zuɣu ka man bi bɔri ni n kpɛri di yɛltɔɣa ni. N di bee n garigi hoo but n je ti kaman like n je sheeji n taka Agboosh n je sheeji tali paa maa nini ka chɛ ma. Ka a kpee n-nyɛ ma, paɣa maa nini ka chɛ ma. To, di niŋ nyaɣisim pam n tɛha yi ni yuli so maa bɛ piribi Samara m-bala. So o mi fiila maa puuni ŋmanila nimmɔhi ka o niŋ. To amaa ti bi baŋ imaa o kpɛ tiŋ maa bee nimmɔhi n-nyɛ li. Samara, Ti ni ŋme anfooni shɛli ŋɔ maa, Kpɛrigu m-bala bee nimmɔhi n-nyɛ li? A yi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, a ni ku nya n dɔɣiri kpɛm maa shee n-ku explain li ka a nya di ninneesim. No, ti bɔri ni ka nya i daa saha maa shɛli ka i yaa niŋ ni ŋɔ bee nimmɔhi n-nyɛ li because bɛ yɛn ni baŋ ŋɔ yi ku nya foliŋgi bila i pun zaŋ n kpɛri. Ka a saha n-nyɛ li. Maa mi maa ni be industry ŋɔ ni, ma na ʒi n-du nti di fiila lala. Ŋun kam ku yuundi binyɛhiri like a ti ku yɛn nya ŋun binshɛɣu TikTok bee bini ŋɔ naɣila kamani n bala location ŋmaara ka so zaŋ o phone ŋmaai ma m-bahi. Amaa n ku yooi bini zali ka di fiila ŋ-ŋɔ maa n dii je li. Okay. Ka di pa, di niŋ ka di pa kpɛrigu ka mi pa asahi. Di chɛ wula ka nir yɛn zabi o yɛlimaŋli zuɣu ka a yɛn ni o di yɛli? Domi ti deei tibili ni a yɛn fali o manija ka o yɛn yɛli ka a yɛn ni dii bo nyɔni ka bɛ ni ŋɔ. O zuɣu m-maai. M bi gbaai. O zuɣu m-maai. Like, ni yɛli ni o zuɣu m-maai maa. Ehm, kaman example, n ŋmaala film. Kaman ka a yuli li ka fiili ka gba chaŋ ni a ti ŋmaai di simila din ŋmani li. So ka o maŋmaŋa invite ma ni hoo n director n invite ma n director maa yuli ma Jiiri sokam mi o. Hali yuŋ ti suɣi bee bini ka n yi ku boli o director n donimi ka hankali ŋ-ŋɔ kana n sani dim suɣiri o n je ni biɛɣu neegi ka n tam o yɛn yiɣisimi n sabili sɔŋ. So ŋuni invite ma a a gba o shee ŋmaala film. Okay. N mi customer niŋ di puuni. Okay. Ka n yɛli okay ŋɔ yɛn direct ka o yɛli ni ŋuna ni o call ma. Okay. A gba o ʒi bi call ma. Ah director kam na n sani ka ti ʒiya yuŋ ti yiŋ sambani ni around 10 yuŋ ka o yɛn kuli ka yɛli Samara um a gba o film maa ma biɛɣuni ka yɛn ah director bi bi ŋmaari film lala a chɛ ka niriba yuusiri ma pam m mi tira jilima pam a ni yɛn ŋmaai film di tum ni a yɛli ma yaa dabisili ŋɔ a ni ŋmaai film road ŋɔ ka a yɛn pili because biɛɣu kam man bɔhindimi nyaanshɛɣu kaman yina like ŋun kam yuundi n bini ŋɔ maa o mi kaman mini n yiŋ bihi n-diɛmda man mini bihi n-ku diɛmda Like ni tooi bɔri ni n niŋ kamani jɛrilim bee binshɛɣu ka na zaŋ ba zali ka raiziri ka bɛ zaŋ foon ŋmaari ma lala n-ku nyɛ li. Amaa bɛ daŋ ma yɛlibu ŋɔ dim suɣiro di dihi ma ʒi ka n yɛli ok yi ti san kana ya ya polo n-nyɛ location maa ka o yɛli ma ni eem tiŋ dini a ni chaŋ ti sirigi saɣinarigu ni a ti yiŋsi maa tooni tiŋ shɛli be nimaani ni nimaani n-nyɛ li. So n neei biɛɣu ka o ku du m-pa n namba zuɣu ka n ti yɛl o, Yi laɣim ya ni n kamina town ka ti ti chaŋ. So ka m paagi o na town ka o ti yɛli ni ah ni bɛ taɣila location maa gba ni bɛ yɛli ni vi tiŋ tooni ŋɔ n-nyɛ li. Ka n yɛli ok ti chama. So ka ti doli tab chaŋ. Ah ka n ti yɛli director tiŋ maa waɣa pam ti ni bi tɔpi petrol. Di zuɣu ka n daa yaa yɛli ma o daŋ ti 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 petrol laɣiri maa. Ka o ni naan zuɣu ni o gba zilisirila o moto maa. Ti ʒirila boy so n-gɔri 1 2 3 o gba na yolimi kpɛna bini maa ni ka ti na bɔri ni ti yiɣi o na. So ka 1 2 3 ni o mali 20 cedi o sani mali ŋɔ a zaŋ ti ti ka ti zaa da 10 10 cedi ti ni paai ŋun su filim maa ka ti yuli o ka o bo n-ti a. So ka ti paana location maa. Ti ni paana location maa characters zaa daa laɣimmi ka o na bi kana. Ka ŋun maŋmaŋ na kani. Ŋun su sinii maa ŋun maŋmaŋ na kani. Ka nya o daliri daa nyɛla dini? O mali ŋɔ mali ban organiziri tiri o because two directors n daa be ni Karim mini Majiro n daa be nimaani so ban daa invite especially director maa n daa invite niriba pam di puuni ka chaŋ ti nyɛ after lala yi shɛli ti ni daa yɛn yuusi maa dukpula yili ni daa beni mi ka ti yɛn yuusi di gba zaa as tiŋkpaŋa hali ka four ti ŋmɛ ka o kana. O ni kani o dala ti bindirigu mai na ka sokam piipii. Ma mi daa pun dala bindirigu chaŋ. So ka m puhi laɣisiri na ka ŋmaligi yɛl o, A, ka o kana ti damdi puhi ma sista ni yi gɔrim ka yɛn, A, ka wa ka a yɛn ŋmaai filim ka ti kana ka a ku be sagbani polo. O ni nya a saɣila ka niŋ ai, m bɛ ma ni bɛ n kana gba ka ti zaŋ la. So ka filim maa start ŋmaabu. Ka ti yina, ka ma chaŋ ti zani bɛ ni ŋmaari filim maa, ninkuri shee je daa ŋmaai la o sin. Bɛ ni yuusiri m ma so ŋmaari maa, ni o daa dɔnila hospital, o nini bina gbaɣimi m ma roba ma. So ka di ŋmanila di bi yirina o niŋgbuna ni. So ka man kpe nti gbuni o sani ka yɛn maruba ma eh, a ni shiri ku ʒiya ka bɛ yɛli ni a bia ka loori ŋme m-puɣigi o zuɣu. Kpaɣinli yɛlimaŋli, wula ka a yɛn be? So o ni yɛl o ka o ni ŋun bia, o mi yɛlimaŋli o ka lala taali ka o yɛn bia n wumya ka n shiri yina ka o niŋ din tu shɛm. Ka bɛ ku be yili gaŋ maa ni, niriba baŋdi bɛ ni niŋdi binshɛɣu ka yuŋ ti sabigira, m mi sin bi ŋmaara. So ka show maa zaa ti naagi ka bɛ ni mali n shili ka n yɛli ba yuŋ sabigimi, daylight kpɛrimi, ni mali shili kamali ka ti yɛn ŋmaai filim maa. So ti kuli ma ka sa yina biɛɣu ni ka n boli manage ka n yɛn yɛli li ka director yɛli Samara kpe nti puhi jiŋli ka ti kuli ka n kpe nti puhi magaribi ni Ishaya ka yina nti yɛli n director maa yi o gba kpe nti puhi yi ka ti dii ba because soli maa waɣa yi ka ti ni o ni paai yiŋa maya ka ti ni chani ka kpi soli ni so yi o ku puhimi ka ti chaŋ ka o ŋmaligi ka n nya opportunity n miri manager maa. Man daa boli manager maa. Yuli maa n-je dim suɣuri m bɔrimi ni m mini a di fiila. Ka manager maa yina kpaŋ ka n yuli manager man nyini manageri a bush ni eh ka n yuli tɔ system maa mini pa kana shɛm maa. Yiya ŋɔ pirimi n kpɛri pam. Naawuni zanila ti nyaaŋa pirinla o mini ti shɛba puya bɛɛ di puuni o je ni di kpi. Di zuɣu chami di chami ka pirimi kpɛra. Shɛba mi n-kpiriri hali ka di ti kpɛri maa. So di tu ni ti gba kpe bɛ daanfaani ni. Di zuɣu filim ŋɔ man ni kpe di puuni ka di yina bɛ ni buti. Mali bɛ ti ku yɛn yuundi li mi pe kɔna. Naawuni zuɣu ti ti yɛn nya ka bɛ pili kɔɣa labbu ni wula mali di bi chaŋ. Filim maa bi chaŋ. A yɛn ku laɣiri niŋ di puuni din ti nya samli. Like a niŋdi binshɛɣu kamani example a ni kɔhiri bindirigu ka n dari always ka ti da ka yɛli n ʒee ka n fo ka so mi kana ti da ka ka ti sɔɣi yɛla maamiriya zuŋɔ a yɛli maa yimina ka di chɛ ka daa maa vuugi biɛɣuni ka a sa vuui yɛli maa ka daa maa pahi ŋun yɛn bɔra. Ka n yɛla filim maa bi chaŋ. So yi bɔri li, di nyɛ local. Chɛya ka ti chaŋ tiŋ shɛli din nyɛ local n-ti ŋmaai local. After local maa di nyɛ town ka ti lahi bo town ŋmaagi. Bɛ bɛ ni start story maa shɛm maa, di bi hali ban daa pa actors ban daa zani Naawuni zuɣu bɛ maŋ daa yɛmi ni filim maa bi chaŋ. Hali Agboosh daa baɣili la girl so na ni ka o ti nyɛ n sister. Ka o maŋmaŋ kuli sister Samara Naawuni zuɣu. Yi ŋmaari film shɛŋa maa ni zaŋ yulli maa girl maa di bi chaŋ a nya ka manager maa ni yɛlimaŋli ni o ʒi film yɛltɔɣa yila nim ni ka o tooi kpɛra bɛ din ku nyɛ ŋuni n manage o maa zuɣu ka o kana maa ka a yina ka a mini o zaya a bi miritina ka o yɛli ni waa Samara tim ma a namba ka n boli n namba ti o manager maa ka ti ŋmaligi ah so next day ka manager maa call ma Ni m boli mini director maa m bahi na ka n yɛli director manager ni o bɔri ya mi ni ti zaaha bɛ man bee m beni yinim chaŋmiya mi ni m pun sabiri yi story nima yi ni nyɛ director yi niriba ayi maa so ka director ti labina ti ni manager boli ba mi ka bɛ ʒini to last story maa gba hali man ideas daa paɣila di puuni because director maa ni daa sabiri li man maŋmaŋ daa creatira scenes nim tiri o din yɛn niŋ ka film maa niŋ nyɛvuli. Ka director feed scenes maa pam ka sabi so bɛ ni chaŋ ti ʒini ka o zaŋ li pahi ka bɛ sabi n-niŋ binshɛɣu kam ka a yɛli manager maa ni o change mi girl so ŋmaagi ni di o taɣi n so nyin ku lan yuusi ma m malila eem kaman problem why ka n ku yɛli ni first one maa ni wurim li maa ka manager maa wum ma a ni ti case maa ka manager maa yɛl o yaa A ni ku yuuni industry maa ni maa, ŋun yɛn act lala role maa ka pa Samara. Actors beni ka bɛ ni tooi act fine but sokam ni Naawuni ni zaŋ action shɛli ti o niŋgbuna ni, o actirila girigiri. Ti ni tooi nya so ka o act la amaa yuli maa ka ti ku bɔra. So di nyɛla a yɛn taɣila girl so ŋmaai film maa, din ŋuna bom a maŋ laɣiri producer a bini. Ka o ni ok ka shiri ka ti lahi pahigi film maa. 2 weeks time ka n ʒiya ka director ti lahi call ma ni ti chanila location yaha ka n ŋun film yaha ni a gbooi shim Naawuni zuɣu yi bɔbi ma ma maŋmaŋ film chɛ a dom ka n na zɔri gindi ni n naai li ka yi lahi zaŋdi film na n-ti fixiri tamdin date maa zuɣu. Ka manager maa maŋ call ma ka yɛli Samara dim suɣuro di dihi ma vi dama man ku zami shee nyini ka o yuusi. So a ni bi kana a ni dihi ma vi ka n yɛri ka taali ŋun ku baɣili ma kana ŋɔ baasi ŋun daa lan baɣili ma chaŋ vacation maa because tiŋ maa daa ŋmanila di danigimi ka o yɛli niriba maa ni chaɣ o ku baɣili ma chaŋ bani ŋmaari li ka ti chaŋ location maa ka film maa ti start ŋmaabu ka di chani viɛnyɛla. Kamani jɛma ni ŋɔ ah Samara a kpaŋa maa woo zuŋɔ ni kana ti nyɛ bin ŋmaari shɛli maa ni a kari shɛli la wei naawuni zali to pumpɔŋɔ film ka ti pa ŋmaari ŋɔ man ya pumpɔŋɔ a pa nyɛ ti tuma maa ni neesim bɔ Mary so a baŋya ni ka a booshi zamba la ni nyɛma bɔ eh ni bɛ ni ni di nyɛ so ni di yɛn fɔbi o ma ti mali lala bini kamani ka a ku niŋ ma biɛrim ka boli ma location ka n ti actili pa shitaa ka ŋmaligi. N ku yɛn niŋ li mi pashi n-taai ka ŋmaligi. But a na mi n-sɔŋ ma n-kpe n film ni ka a gba ti yɛn yuusi ma di tu ni n yɛli di ya maa. Ka a lan nya m mini manager maa ni zali location maa. A bi mirina ti bɔhi shɛli. But ka n lee kpaɣim kaman m mini o ni di kpɛriti shɛm bee kaman yɛtɔɣa yɛli garigi di daa bi lan kpe m mini o sunsuuni ŋuna. Ka n yɛli director yɛ a. Yɛn kpaɣinla binshɛɣu yaa gba o ni ti yuli chirigi ka m mini o manager maa zaya is like o bi fiilira so n je ni manager maa gba o ni booni o manager maa mi nyɛla ninvuɣu so o gba suhu gbaala actors especially ni o fan n nyɛ ma ɛhɛn so ban ku tooi chaŋ location ti ʒiya ka o bi kana ti Samara n dam malt n dam n ŋɔ ka yɛn karata n bɔŋɔ maa n je din damdi o n best actor n bala that way maa ka di mali zabira ka shɛtaani n nyɛli. So ti naali ka kuna ka a ti mali di shaawara ka director yɛla yaa ka director kana ti ma ni nya a bush ni yɛn shɛm ka n yɛl o yɛlimi ni o di taɣili lala wula ka n yɛn fo manager manager maa ni mali yaa ni o yuusi n mini ŋuni a bush o ni tooi yuusi ti but a bush ni bi niŋ yɛda ni manager maa manage ma n gba ni suhi Naawuni nyɛ manager but Ma mi manager maa ni zani bu shɛm ka o bi mirina ti bɔhi ma ka kpuɣi li shɛm maa, ma mini o bi di fiila shɛli o film maa zuɣu ka ma mini o zani. Like din yɛn niŋ ka film maa yina ka so bi galinti. Dama a ni shiri so ni shiri niŋ ka a ni pahi so ka ti niŋ li ka di bi chaŋ ka a ni bi nya o niŋ la zaa n-ku nyɛ case maa. Ma ni ma man ka smartphone so yɛn ah. Mani eh director n-ti yɛli ma n zilisirila Agbosh ŋun mi gba n-yɛl o na n director maa. Ma yɛli wula ni ah ni biɛɣu kam o sabi m pana mini so mali problem n zamba lan n-nyɛ so industry ŋɔ ni bɛ pun yɛli yi zamba nim yɛla laa way maa ma ah man mind bi ti ma ni lala bini maa oo ashee bɛ yɛl o mi ni o di zaŋ li du napɔɣu zuɣu ka o zaɣisi. M beni ka yɛtɔɣa kam duri napɔɣim zuɣu. A nya lala keesi ŋɔ? Man ni yuundi lari kuri maa ka keesi shɛli n-nyɛ li. Ka zabili n-nyɛ li like n nyaami shɛli polo ka a mi niriba ʒiya ka n beni m bɔri a ka ti yi kpaŋa. Nyɛ ŋun za nimaani maa a ni bɔri ni a baŋ mi na m beni ni di fiila shɛli ma di tu ni a miri ma na a ni tooi boli ma. Oh sister n nyarila a mini m manager ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ ka n explain ti ni gbubi fiila shɛli dama a ka tib chaɣu ni a wum li shee mani n-yɛla a bi bɔhi ma ka yina ti di lala fiila maa biɛɣuni ku lahi neei ka o ku yɛri yɛltɔɣa ka booni n yuli n-ku yɛri yiriŋ yiriŋ man tɛli no di ŋmanila di niŋ too much even kpamba maa ni daa ʒi n-ti bɛ daa yɛlimi ni ti yimdi yɛla ni. So ka ti zaa understand ka n ti nya o video. Wow. Di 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 pumpɔ ti nyɛ a yaɣili ti tam maa nyɛla din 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 vu m-pɔhiri to amaa a bi kpam ka di nyɛla m pa shɛli o gba dii bi niŋ suhupiɛlli maa ka di bi yila shɛli pahi la m pa shɛli o di zahimdi ni kaman din niŋ ka nim zaa be tuun yinsi ni ka a nyɛ kpɛm be di puuni ka mali di baŋsim ka nyɛ lala vo shɛli a ni daa nya maa o daa yuunimi ni kaman Ŋuni n-daa tu ni a boli nti yɛli lala yɛtɔɣa maa instead of o manager maa? A mi ka di nya di maybe o gba zaa ni tooi yuun li ka di ŋmanila a di di nyɛla kaman buni man mini a tumdi tuun yinsi di zuɣu di niŋ ka n niŋ ka voli yooi shɛli polo di di veenimi kaman man ni tu ni a di boli nti zaŋ ma yi kpaŋa n-yɛli ma o a mi zaɣila n nyɛ ni nyɛ Yɛla maa ni chani shɛm m-bɔŋɔ, di zuɣu ti bɔri li zaɣ viɛlli, ti di niŋ ŋ-ŋɔ di naan so. A mi ni kaman di gba ni tooi chɛ ka o shiri mali zilisi ka di ŋmanila kaman m pa shɛli a bɔri ni a niŋ o la zamba. Yɛlimaŋli, Dagbamb n-yɛli ni waɣa dim di kuro zɔri dasampɔɣu. Ti bini maa puuni n-ti a so na mi niŋ o lala. A nya? A ni yɛli shɛm ŋɔ gba, di daa tu ni di niŋ lala, but n hankali daa bi ti ma lala. N hankali daa kuli nyɛmi kaman a daŋ bi nya yin ya a pindi o wula, o bi zani luɣ yini. A ni nyin shiri ku mali film ka ti be location maa, ka a kana zaawuni n-tom kpabi paɣisaribila ka ti na bi naai location maa, ti na kaɣira ti nɛma ka yi na n-tim yi ka chɛ ti vaɣim ya, o daa kulimi ka chɛ ti location maa. Hali after location maa ti ni daa kunna, loori daa ŋmɛla man mini lala guy maa. A bi kpuɣi phone call n bɔhi o yi paana yiŋ ni alaafee, di kani. To hali ni di ku niŋ a binshɛɣu gba kaman ka di nyooga. Amaa ku yulimi ni zaŋ nyɛvi shɛli kana ka kunna ka loori la ŋmɛma la, nyin tɔŋ bi kana ti kaai ma. Wow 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 zaɣ biɛɣu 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 n-nyɛ li. Binshɛɣu min be biɛhigu puli ni like n ku yɛn sɔɣimi ka yɛli ti salo. Asanzalinim beni ni ninkura, afanima. Ti tuma maa nyɛla niriba ka ti paɣisira ka ti tuma n-nyɛ li. Kaman din yɛn niŋ kaman ma niriba pam di ka waazu time. Bɛ filim ŋuna, bia ŋuna, a ni zaŋ pa ŋun yuli li ka nya hankali shɛli di puuni. To bi suhiri Naawuni ni bɛ zaŋ filim pa ka bia yuli li ka piigi zaɣ yoli n di puuni. Ti suhira Naawuni bia yulli ka piigi bin maŋli ka di mali ti o dundɔŋ ni. Kaman n di yɛn suhimi ka yɛli yɛtɔɣa ŋɔ, kaman actor ni niŋ nimmɔhi, bɛ kpuɣiri li mi jokes. Ti bi malila jokes aside ka mali kaman yɛn kɔɣila n film ka bɔri ni di trendi. A ni yuli video maa a ni wum ni yɛli, yɛli nyɛla Kaman o bini ŋɔ o star tali n-kpira ka o bɔri ni ŋun zaŋ man Samara yuli yina pɔhim zuɣu ka di ti o yuli yoo niŋ mistake because o ni ku garigi o. A nya? Lala ti sheetaani ŋɔ maa ka diɛma sheetaani n-nyɛ li. O main a ni bɔhi a bɔhi shɛli maa ŋɔ dini n-kani o suhu ni bee o malila so shaawara ka o ti o different idea. A nya? So Like a ni tooi chana ka binshɛɣu ti niŋ a. Example kaman loori daa choma ka so na kani ka m ba so guuna n-ti vɔbisi ka di nyɛ mani ka nachimba kanna kɔi lamiya bɛ aatirimi maa samaara m-bala bɛ aatirimi. Ka di nyɛla nyin kpirimi. Ka di nyɛla n kpirimi. Dini ka n ni ku yɛn suhi like kaman ti ni ti kuhira ban ka ti niŋ nimmoo bɛ baŋmi ni ti kuhirimi maa. Okay. Ka diɛma nyɛ n mini o case maa. Okay, so pumpɔŋɔ ti kpaŋ ni kaman bɛ baŋ gbaabu, bɛ baŋ shibu, dini n-ti tahi lala naŋgban kpeeni ŋɔ maa domin naŋgban kpeeni n-ku bala. A niya di nyɛla a sɔŋsi ka yi niŋ din simsi. M pa shɛli ka o gba di yuuni kaman iin a ni yɛli maa n saɣi ti li, to amaa di di veenimi ni a yɛli ma. Di wuya ni kaman Ti yɛn pu, di ŋmanila a nia maa viɛla. To amaa so shɛli a mi gba ni doli maa, dini n-ka o suhu ni, m mi min o bi di fiila. Bɛ ni paɣiya ni dini n-yɛn chɛ ka o mali zilisigu ka di ŋmanila a ni nyɛla a bɔri ba la viɛnyɛliŋga. Din ŋuna man di tu ni a yɛli baansi di nyaaŋa, Man mi ni a m-be tuun yiŋga ni, ŋumbɔŋɔ ŋun nyɛla zunɔ ŋun daariziki ka o mali kpɛri di ni, di zuɣu ti ni yɛli ni kaman o sarigiya. A mi gba zaa sarigiya biɛɣ shɛli. So wula ka ti yɛn niŋ domi ti ni bi bɔri n-yɛrila di zabili ti yaɣi. Ti bɔrila din yɛn niŋ shɛm ti tuma maa ti ni pun diri wahala maa gba ti ni ka ti na fabindi di anfaani ni pɔri shɛm. Bɛ ti di yɛn ni ti lahi mali taba. Di zuɣu n di yɛn suhimi, wula n-nyɛ li, wula n-nyɛ li, di tuya ni di bahi. Di zuɣu yɛtɔɣa bɔ ka a mali ni a yɛli kpalim kpa a zaŋ kpa di polo ka a ti zali ʒii maa? Afaasimanim daa ʒili ti m-mali ti ka n yɛli ya maa ka problem dama ma mini o pun bi zabira. Secondly, ma mini so na ʒi n-zabi like n ku chana ka n zɔri n zɔrila ŋun tiri ma jilima o mi tiri ma mi jilima a nya din chɛ a ni ti o chance ka o yɛli hali ka di ti darigi ma a nya n ni zɔri o vi maa di mi di tu ni o gba di yɛn niŋ ka gba zaŋ kaman vi niŋ o ninni bɛn o ni ku niŋ ka n gba ku chuɣu baŋ ni no n gba duu maa ni polo kani ka n yɛn deei li kuli ti sɔŋ shee n gba ku zaŋ ti a so pumpɔŋɔ a zaŋ ti na a yɛli a ni nyɛ shɛli na. Mali ti. Naawuni kuli. Ami. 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 Ka o lee che. Ti ni je, ti ni je bɔribu. Ti ni bi bɔri bɔribu Ka o lee che ka che, o ni bi che. No, o ni che. O ni chɛ. O ni bi chɛ ka a duna. Hali ti ni zaa di tɛhi ni kaman asahi, ti ni tɛhi ni kaman ti ni doli n-yɛrila folingi shɛŋa kɔhiri ti daguya maa shɛli m-bala. Ɛhɛn, shee a ni paana duu ŋɔ ni nti yɛli di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm, di zuɣu n Duuma Naawuni ni ku lala shitɔɣu ni maa. Ka ti lee mi ni kaman di zuɣu ka ti nyɛ daadama, ti bi paai pia. Nyɛ ni yuli shɛm maa, amaa man dihi tabili ni kaman n gba daa bi tɛhi gba, di daa bi kaana ni kaman o di di mali bukaata ni a yɛl o. Tɔ di zuɣu di tuya ni kaman binshɛɣukam ka ti niŋdi ka ti mi ni kaman din ku niŋ ka a bi paai pia shɛm maa, ŋun maa gba zaa bi paai pia. Di zuɣu din tooi niŋ ka o gba sarigi. Di zuɣu ti yɛn suhimi ka yi ku yɛtɔɣa maa ni yu pam ni kaman yɛtɔɣa maa kaman kpe ŋɔ din ku paai na kpe ŋɔ maa ka di ku zani kpe ka ti di bi lahi wumdi yɛtɔɣa ka ti ti yɛn wum ka di nyɛla maybe ti lahi nyɛla anfooni shɛli din wuhiya ni kaman yi niriba ayi maa yi laɣim na n-tɛha suhudoo kpɛna yi sunsuuni hali ka yi be yi tuun pala ni. A yi bɔri ni a puhi niriba ayi niriba ata a kɛmara ŋɔ a ni puhi ba ka ti zali kpe. A mali binshɛɣu ni a niŋ tooni ha ka banim ni banim ka a yɛn puhi ka ti lee zali kpe. Yɛlimaŋli m mali film yiɣiri na di ŋmanila next month ka di yɛn kana maa. Okay. Ŋunkam din yina ni lahi suhi n biɛli ka ti ʒini kpe ka sokam baŋ. Dama ye n gba ku bɔri ni n guui kpe pii kɔna dundɔŋ maa ni nyɛ din be shɛm. M puhiri n fans zaa naŋgban yini, ya ŋɔ afanima ni nanima, asanzalinima, ka puhiri ya na bɔndali maa ti daa be Naya, ka puhiri M mini ban daa chaŋ ND maa n-je din boli li dama m mini kpamba n-daa chaŋ NDC kpamba m-puhiri bɛ zaa especially m puhiri m bihi ayi paɣa zaa ka puhiri guys o kpaŋdi o maŋ pam all the time ni di wuhira tiŋ shɛli maa n tamla di yuli Malik ti ni chaŋ bɛ tiŋ kpaŋ maa. Amaa ka saha na di ku ku o bee kpini? Ɛhɛn kpini. Kpini okay. Ɛɛn Malik m puhira kpini dama ti ni tooi chaŋ ni ka o kana town ha nti bo bindira ti ti na. Wow. Ti puhira pam, ka kana ti puhiri toliŋnima m ba yilinima n ku tooi boli yuya yi galisiya pam, ka labina Savelugu ti puhiya, ka chaŋ Kumbuŋ ya paɣa ʒi Kumbuŋ m ba ma n-ti puhi o, ka kana Nyaanshɛɣu, Nyaanshɛɣu ŋahinim beni, m ma pirinim beni, m pirinim beni, ti gabigabimi ka puhiri bɛ zaaha n ku tooi boli yuya, ka puhiri m ma, m ma piri Faatimata. Ni n sweet mom mama Rakiya n sweet mom m-bala ka puhiri uncle so ni di yari maa ŋahibu Amingo m puhiri o ka ka ti puhiri a malila team nachimba n team nachimba maa Hadi beni Aminu beni yuya maa bi galisiya n puhiri team maa n puhiri sokam ka puhiri Basit Kulichiri Yɛlimaŋli Madame la o ka yɛm a shuhi mali yɛm. O mali yɛm. Mm, dama yɛltɔɣa maa ni ku pili n-tiɛha o kpaŋ o maŋ pam. Okay. O ku bela di sunsuuni. Hali bɛ ni boli ma interview ŋun yɛn zaŋ ma chaŋ. Apart from dina, yaɣa shɛli daa gbuligirimi yiri ma ka di ŋmanila ni na miri o mi o tuma mi zaya na. Okay. So ŋuni n-ku be movie maa binshɛɣu kam ni mm. ka lee suri Naawuni ni bɛ tabi ma ka di gba chaŋ okay. viɛnyɛla ka puhiri n best director. All right. Majiro ka puhiri nyɛ ŋun ʒiya ŋɔ. N paɣiya. Ka puhiri n dara Jaabir. Ka puhiri n sweet eh, Fadlan. Okay. Namzooya. Mm. N puhiri ka puhiri o baaba. All right. Ni bi ti so yɛla ŋun di je suli, Okay. maybe next time, Alright. ka lan suhiri zamaatu ti ni yɛli birigi pirimla ti ni pa malaikanim maa ti sarigira. Okay. Yin chɛliya paŋ ma. Okay. M mi ni yɛli kpe so kpaɣa ni, ninsal bi paai pia. Okay. Yin lan chɛliya paŋ ma. Okay. Ka suhiri aduwa tiri actors ban daa kani. Naa zomba mini ba. Ami, ami, ami. Ti puhiya pam ka paɣi kaman ti ni yɛli maa ti ʒii puuni ti bi bɔri shɛli polo din bɔrita, ti bɔrimi ka saha shɛli kam ti yi bo kahigim maa ti ka ti bo n-yɛrila di maligu zaŋ ti li. Di zuɣu ti tamaha n-nyɛli ni Naawuni yiko ni ti ni gbaai shɛm ŋɔ maa Naawuni ni palli ti ti ka lala naŋgban kpeeni maa. Eh, so ni o puhiri o duu lana, ti mali puhiri so. O yiŋ landlord, o bi yiŋ landlord. Ok, ni o paɣa, ti puhiri yi zaaha naŋgban yini. Di zuɣu ni di pun ŋme kuŋ shɛli maa, dimsuli shɛli beni yi mali nucheeni baŋa, ɛhɛn, dimiya suɣulo n di bi zaɣisi ka lan chani zuŋɔ dali ka ti tooi nyaŋ lala cell phone maa n zaŋ n-ti bɛ piriba maa. To amaa o yɛli ni o mali sinii palli ka di be soli kanna. Naawuni yi saɣi di ti miri ta ti mini o ni ʒini exposure zuɣu n-to n-neei li ka yi baŋ di yɛla ka tooi yina viɛnyɛliŋga ti tabi sɔŋ bɛ maŋli kpaŋmaŋ pam. Naawuni yi chɛ ti nyɛviya ti ti n-yɛrila alahiri dali kurigi pii asiba ʒii ŋɔ nyɛla din yɛn labi mi. Dama Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya yaɣi zuŋɔ dali zuɣu.